teke movha ya D4D ya nyika nyanga hala ka hariyani mu kutra dlari fla boy xiteka movha xi okay a ku na problem xiteka movha xi fambiyo bara ku danisa ku nyanga leyi fawa mi xi chaya lo mi xi banisa na magwendere xi xi baba ta lava nga biwa vanhu va mabayi lo no hemba va baza madalu ya lo ka ndlula leya ka chaya ngoma leya ka movha lo mu nga mi nyika a chati ngoma ta mi ka movha lo n'wi mi nga hatela swa ku ta ku dlayiwa wa swisisa vukula kulani ka telefoni loko wanuna hlangana na mina ni laveteli u ta hlangana na mina loko ni ta tala ni ti-group ni preparado wa swisisa ni vo lava ku fuyaku khumba ku fuyiwa ndzi wena vo lava ku fuyaku va ku tshika u famba u sukela ni ta ku komba mina na vona ni ta ku komba swa bofa ari siku ni siku ti n'wi tshama ni jamukela loko za wa tv u la ku jamukela arunalsinere a tivana na wena mi famba ku swin'we tv a ni mi tivi no vona mina ku kola ka tv a no razangu loko ti khulumela leswi a swi lavaka vanhu hinkwavo lava va chayaka ngoma leswi lava chayaka ngoma magwendere swipunta a tiko leli kwa ni puntile lo a tivaka wena lo a tivaka wena a ni toloveli un'wa ni toloveli ku lava ni toloveta swipaluxa swihunta swa mana wa wena leswi nga mi cesisa vukatini wa swisisa wantoloveli ari uni vana we wa tsalisa we byela tiko leswaku wa tsalisa uni vana we se u xiteri swa ku we xiteri wa va byela vanhu swa ku we u xiteri swa ku ngomwa wa va byela vanhu swa ku we ngomwa a tipuku wa tsalisa we u yembele vanhu ana nyimba la tsala ku byala ku tsala yini nyimba lembe ndoko ri ku ha wena vo ku yimbisela na ta ntirho wena ma va swi ku vona munhu a quarente 5 days o yimbela hi xin'wana na xin'we ari ngari ta nyela we ambuya phela ndzhaku wa swisisa ene ta ku dabula ni zama mono wena swi vona swa ku wena leswi a nga xinya hala xikoti a munhu wena ni ta ku davula va za va swi twisisa ni teka ka wena loko la ta khuluma hi swa le ka n'wina ni leswi swi nga fambisa ndote yi etlele nyamuta ni nga swi boxa swo sala mi rila u ni tolovela khuluma na mina loko la u khuluma na mina a partir du moment u nga ta peta vatswari va mina ta ku komba swa ka u na ntirho ta ku komba swa ka u na ntirho u sangula lowu la ku khuluma na amba teka nsati loyi a nga ta ve nsati wa wena a nsati loyi a kwasa a famba etlela mubedi that's why u hlanya we porque a kwembu leyi a nga famba phahliwa ka yona nsati loyi loyi ma nga famba tsaletela vana va mu reklamara a nsati wa n'wi kuma na vana futa a nkosikazi u mu teka a ve nsati u mu veka hi tele mara na u na nsati wa nkosikazi loyi a davulaka munhu famba u rhurhela marexti mhaka ku va lava i vana nga ku gwa swa ku va lunga timolweni loko a nga se vona valungu va famba va dlalixa u sungula u vona mulungu so ku ni kume nsati a wu se vona valati va famba va dlalixa hi ku pfumala wena xiteri wena xiterile u fane xiteri no ka nga tsalisi xiterile a nga ha zama ka ti lunghisa ku ku tlhela le ku tlhelisa magona vanhu va ta ku nyika ngati ya wena u yena u ta tsalisa voto ni tolovela sikunzuku loko za u twa ku xurho la u khulumini ni vone leyi u ta famba u rholela hina ekensati mhaka ku mulato lokali wa ntima lowa u ta ku chava u ta ku tsutsuma hi ku biha wa swisisa u xaka kwihi onde ku vose mbozini ene ku na mhaka yin'wana wena manripti loko a nga yi tivi la ku xikitisela nyana i mhaka njhani le magwendere a mbedwa wun'wana ku a hikelela lowuyana a mahaku live ka wona a xitori xa mbedwa wena xi tiva mina magwendere i sukile hi ka maputsu a hi ringana vula hi maputsu hi ka maputsu a kandziya vhiyawa a ya nyambani ya swolo ka nyambani mikhokho yi tele a ya va karhalisela tsemela mikhokho liyani a kuma mapulango hi lani ka hlama magwendere a nga tiva la kandziyisa mapulango ya vhiyawa va vhela ku mavo a mapulango ma kandziye vhiyawa ku la kandziyiseka ka miyawu a swa pakela mapulango la ka miyawu va tsema ma mbedwa ya a mahuma live ka wona nyamuka
a na ku fambe ka miyawu a chava ku famba ka miyawu ku chava ku hundzele vucumbi langa hi va rambo leliya mara ke ha va ta ku kaka a mani rifila